النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، وللخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابعي التابعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وإلى روح شيخ إمام التابعين شيخ حسن البصري، وإمام الجنيد البغدادي، وسلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني، وشيخ محمد بن عبد الكريم السماني المدني، وخليفته شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وشيخ عبد الصمد Palimbani، وإلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، وإمامنا محمد بن إدريس بن عثمان بن عباس الشافعي، وخليفته إمام رافعي والنووي، وإلى روح إمام التوحيد أبي الحسن الأشعري وأبي منصور ماتريدي، وإلى روح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى، وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وأصولهم وفروعهم، وإلى روح جميع الأئمة، وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب شيخ عبد القادر بن عبد المطلب المندلي، وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وآبائنا ووالدينا وقراباتنا، جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة، وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصياتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم وكراماتهم، وأن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ والتوبة النصوح وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يشفي مرضانا ويؤلف بين قلوبنا ويصلح ذات بيننا، وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا وييسر أمورنا، وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا وأن يتوفانا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد، قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Dan katahui ulihmu bahwasanya makna taubat pada lugat kembali. Itu sudah kita baca minggu dahulu. Kita ulangi sedikit. Dan katahui ulihmu bahwasanya makna taubat pada lugat kambali dan pulang. Itu sudah kita baca minggu dahulu tuh. Jadi menurut bahasa Arab, arti taubat tuh ya babulik, pulang, bulik, sama aja tuh menurut bahasa. Bulik. Lain nang dimaksud nang iyanya nang tubatnya tu lain. Nah, tu kena ada pada syara kena tu. Nah, dan pada syara ini nang dimaksud dengan tubat. Nah, pada syara barang yang berhimpun padanya tiga rukun. Jadi artinya nang dimaksud dengan tubat tu napa? Takumpul tiga macam rukun tubat, itulah ngarannya tubat. Lain lawan nang pangartian tadi, mun sakadar bulik haja lain tubat ngarannya, tu hanya sakadar menurut bahasa. Sama kaya sambahyang tuh, kalau menurut bahasa sambahyang as-salah ad-doa. Nang ngaran salat itu doa. Nah, itu kalau amun menurut bahasa dah, salat ya doa, doa ya salat. Nah, kita baamin nih sambahyang udah kalau menurut bahasa. Tapi kalau menurut syara, nah lain. Kalau menurut syara, arti sambahyang itu iya nang aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir, muftatamatun bitaslim, bisyara'ita makhsusatin. Nah, itu arti sambahyang nang pada syara, itu nang bujurnya. Yaitu ada bacaannya, ada kalakuannya, nang diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam, dengan syarat-syarat yang tertentu. Itu nang dingarani sembahyang. Jadi, amun nang sakadar badoa haja, nah, itu lain sembahyang menurut syara. Amunnya menurut bahasa, badoa gin sembahyang mudah ngarannya, itu menurut bahasa lain. Sama kaya tubat tadi, urang tulak ampah ka pantai, bulik ka Andang, mun urang Andang tulak ka pantai, bulik ka Andang, tubat ngarannya sudah. Nah, tu ngaran sakadar bahasa haja. Ada ini nang dimaksud tu pada syara. Nang dimaksud dengan tubat tu nang kaya apa nang sabujurannya? Nang dimaksud dengan tubat itu apabila tahimpun tiga macam rukun tubat. Jadi bila kada takumpul katiga macamnya rukun itu, balum dingarani tubat ngarannya. Kalau kena urang tu tubat banar sidin tu sudah jar. Tubat banar. Napa garang jar bahari, bah, jagau banar, jagau pamainan. Itu harat banar pamainan, nang ngaran badadu, bahias, tu yang barime tu nang bakocok tu nah. Baguplah sagala macam tu, ahli banar sidin tu. Kada mau, kada mau kalah, manang tarus pamainan. Wahini tubat banar, ampih banar. Lihati pang dahulu, takumpul lah katiga rukunnya. Kalau sakadar ampih haja, balum tentu tubat. Sakadar ampih haja. Ya, jangan duitnya habis, kada kawa lagi pamainan. Lain ngarannya ta, duitnya habis. Atau mata kada malihat lagi. Balak anam, palihatan balak lima. Iya kah? Yukir palihatan ong. Nah, ngalih ai. Inya kada malihat lagi mata, lo kada hakun lagi ai. Bigi dadu kada malihat lagi, mamutar kada. Anehnya kalau ampih sidin pamainan, ampihnya tu balum tentu karena tobat. Balum tentu karena tobat. Ampihnya tu bisa karena sidin kada hingkat lagi, kada kawa lagi. Lalu manyasalnya kada ta, padahal handak ham. Nah, berarti lain tubat ngarannya. Nang ngaran tubat nah, lihat, kumpulakan tiga macam. Bila takumpul katiga macamnya, hanyar dingarani tobat. Nah, napa nang tiga macam? Yang pertama, manyasal. Nah, kita ulangi nang minggu dahulu. Karena minggu dahulu kita kada banyak urangnya, hari hujan nang seharianan. Jadi banyak nang kada turun, kasihan nang kada turun, tertinggal pelajaran. Ya, kita ulangiakan sebagai tanda toleransi ngarannya. Ya Allah lah, kasih sayang lawan nang kada turun minggu dahulu. Partama, manyasal atas mengerjakan maksiat. Nang partama, rukun tubat tu manyasal. Manyasalnya atas mengerjakan maksiat, tapi manyasalnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia tidak karena apa tadi? Manyasal. Maka tiada sah tobat mereka. Nah, kada sah tobat mereka yang tiada manyasal. Ampih. Ampih ai manggawi, tapi kadada manyasal. Kada sah tobatnya. Artinya lain tobat ngarannya, kaytu tah. Sekira kita anu aja, bahasa kita aja, nah, nyaman-nyaman aja nah. Arti kada sah tu lain tobat ya ngarannya. Kaya urang sembahyang tu kada sah, lain sembahyang lah. Kada sah ja sembahyang, lain sembahyang. Ini kada sah tobatnya, maka tiada sah tobat mereka yang tiada manyasal. Jadi nya ampih manggawi, cuma kada ada rasa panyasalan, maka tu lain tobat ngarannya. Lain tobat. Kadada manyasal. Cuma ampih banar haja. Kada pang, aku dasar nang tadahulu tu dasar liwar pang aku manyasalnya. Aku caka inya kawa babulik ka umur nang lagi anum, kadada manggawi-gawi nang kaya itu. Aku babulik ka anum supaya jangan manggawi nang itu. Ini manyasal banar aku nah, tagawi-gawi sudah. Manyasal banar. Nah, tu nang ngaran tubat kadanya, manyasal. Jadi kalau kadada manyasal, kada tubat. Walaupun ampih. Nah, jadi urang nang ampih manggawi nang kada baik tuh, balum tentu lagi tubat. Syaratnya napa? Di antaranya manyasal. Nang kaya manyasal urang ditampuh sapi. Manyasal badahulu aku, jar. Hiih, inya badahulu, sapi badudi. Buk, tampuhnya mulai di balakang. Manyasal badahulu, jar. Nah, itu ada nang manyasal badahulu tu ada. Lain manyasal badudi, lain. Manyasal badahulu tu ada. Nah, sapi di balakang, narik sapi. Nah, tu sakalinya sapi di balakang, buk, tampuhnya mulai di balakang. Oh, jaka manyasal badahulu. Nah, tahu lah. Jaka aku badudi ha pada sapi tah. Untung kada tunggangnya. Badudi pulang sipatnya pulang. Jadi nang kadada manyasal tu lain tubat lah. Nang siapa-siapa kah? Kita sorang kah? Ampih manggawi. Bahari manggawi nang kada baik. Wahini ampih ai sudah. Ampih. Cuma kadada panyasalan. Kadada panyasalan. Nang bisa amunnya minta ada kasempatan pulang bisa, iya pulang tah. Bisa babulik pulang, inya kadada manyasal. Nah, tu lain tubat lagi. Balum lagi diterima oleh Allah tubatnya. Atau manyasal iya tiada karana Allah Ta'ala. Atau manyasal, manyasal jua, tapi kada karana Allah manyasalnya. Kada karana Allah. Seperti manyasal ia karena bala turun atasnya. Manyasal manggawi maksiat, han, kanakan. Nya kajadian ikam salah gawi-gawi maksiat, kanakan, lihat turun bala. Macam-macam kalau bala. Kita di Indonesia nih. Ikam kanakannya macam-macam. Turun bala. Makanya ampihan, inggih lah kai lah. Ayo kami manyasal kai. Kami ampih pamainan. Kami ampih bajudi. Kami ampih mabuk. Kami ampih kabibinian segala macam. Ampih pokoknya kami ampih kai ai. Supaya jangan turun lagi bala. Manyasalnya tuh karena turun bala aja, tapi kada karena Allah. Lain tubat jua. Lain tubat jua. Ini kita ni kan banyak banar di Indonesia ni nang bertubi-tubi nih. Pesawat Sriwijaya gugur, berapa nang mati? Nah, nang baik taumpat jua, kaptennya tu kan baik, kopilotnya tu bagus urangnya tu. Sriwijaya tu ngaran sidin Amang Apuan. Nya kan batuha sadikit, janggut putih, kita amang ai manyambat, ya kalo lah. Dah. Apuan ngaran sidin. Nang anunya tuh, nang kopilotnya tuh, wakil pilotnya tuh, kaptennya tuh. Tuh ngaran sidin Apuan, Amang Apuan teh. Nya ngaran sidin tatuha, kita amang manyambat, jangan basisi-sisi. Sidin tu baik urangnya, sumbahyang tapat waktu. Dalam ulun mambaca biografinya tu nah, sumbahyang kada mau kada tapat waktu sumbahyang, kacuali rahatan terbang, itu pun waktu terbang tu sumbahyang di atas pesawat. Jadi manurut katarangan bubuhan resepsionis hotel, kan bila inya isuk, kaya misalnya sidin ni ka Banjar, terbang isuk tuh, kan di hotel diinapakan. Kalau di Banjar ni biasanya diinapakan di Novotel biasanya, buhan pilot, pramugari. Nah, kan pramugari nang masih manjuhut tas tu nah, ada ramping-ramping awaknya, pinggangnya kaya biola. Aku mun talihat di hamba tu. Tu biasanya kalau inya hari ini datang, pasawatnya datang, isuk pacang terbang, inya bamalam biasanya dimalamakan di hotel, diinapakan di hotel. Nah, jadi menurut katarangan patugas hotel itu, urang kan kanal sudah lawan pilotnya, nang kopilotnya Apuan nih. Urang kanal sudah. Menurut katarangan, sidin ini kalau guring di hotel kada mau guring di kamar, kada mau guring di kamar. Jadi kaya di Banjar misalnya diguringakan di Novotel, di kamar. Kamarnya kada gampang-gampang, kamar hotel tu harat. Sidin kada mau guring di kamar, kada mau, ujar patugas hotel, ujar buhan resepsionis. Sidin guring di lobi, di lobi hotel. Lobi itu bila ada nang kursi-kursi masih nang di parak nang imbah kita masuk hotel masih, sabalum kita masuk ka kamar kan banyak kursi-kursi tamu tu ngarannya lobi. Kalau ai kada tahu. Lobi lain, hobi lain. Hobi itu kalau digangan. Jangan salah-salah menyambat lah. Nah, guringnya di lobi sidin. Jadi ujar urang, jadi diguring di lobi sidin Quran sebiji. Nah, kena merotet baca Quran handak guring tuh, kena taguringan sidin. Taguringan. Membaca Quran diandak di meja, meja lobi tuh Quran, nah, sambil baca Quran. Sambil baca Quran tuh diandak di lobi tuh. Guring sidin, kaina subuh urang batarhim bangun, urang batarhim di parak hotel tu kan urang batarhim banyak bangun ke masjid sidin sembahyang. Amun tarbangnya tarbang talandung sadikit, bilanya kada sembahyang surangan sidin di awal waktu sembahyang subuh. Jadi urangnya baik nang ngaran Afwan tadi, nang kopilot Sriwijaya tu. Jadi takuni urang, kanapa pian mati, anu, mati kada hakun guring di kamar nih? Inya kan kamar disediakan, pilot pulang am urang nang terhormat tuh. Kanapa pian mati kada guring di kamar? Inya nang tukang takuni ini bubuhan urang bakapala lajau situ. Nah, ujar sidin, aku kalau aku guring di kamar, kalau-kalau aku kaina talambat bangun, talambat bangun. Nah, maksud talambat bangun tu amun urang sudah sembahyangan, saurang hanyar bangun, telat, talambat ngarannya. Nah, itu jadi artinya sidin ni, kadudukan sidin ni kadudukan urang nang saleh sudah. Kan urang-urang saleh itu, bangun urang-urang nang saleh itu musti bangunnya itu minimal sedikit sebelum masuk waktu subuh. Itu paling kada. Amun sudah urang azan atau urang kamat hanyar bangun, itu kada anu lagi tuh, artinya melandau hudah bagi urang nang saleh nih. Dianggap melandau sudah, apalagi nang urang ya Latifu ya Kafi hanyar bangun. Makinannya ai. Apalagi amun jam 7 makinannya. Itu bangun sapi. Bangun sapi nih. Jadi ulun anu nih, andainya ada nih, ai, anak angkat ulun nang masih di majelis nih, inya ada tahfiz di Kahak, apa tah, Libaru, tahfiz Libaru tah. Jadi ulun ka situ maatarakan inya sakulah mahapal Quran tah di Libaru situ, nang ada salah seorang daripada nang kakanakan majelis nih. Jadi ujar gurunya, salah satu peraturan, nah, di situ ulun nang tainspirasi nih, salah satu peraturan daripada tahfiz nang di Libaru andaknya, tahfiznya tah, ujar gurunya, apabila talambat ka masjid, inya sambahyang subuhnya ka masjid. Apabila talambat ka masjid, maka didenda. Ada dendaannya, ulun kada ingat berapakah dendaannya tah. Didendanya bila kita lambat. Ujar ulun, nang ngaran talambat tu nang kaya apa? Artinya amun kada sambahyang, makin nang tu dendaannya banyak lagi. Ini talambat haja, badenda sudah. Jadi kada mau talambat kakanakan tahfiz tu sambahyang. Kada mau talambat. Jar ulun, nang ngaran talambat tu kaya apa? Nang ngaran talambat tu urang parak kamat. Bibian naik ka masigit, kamat urang, nah talambat ngarannya tu. Uma, ujar ulun. Hee. Mun saurang kan mah masbuk sarakaan. Dan model ada nang parai sama sakali. Kakanakan tahfiz itu dilatih supaya paling kada imbah azan ka masjid, sawat manyunat di masjid, hanyar kamat urang. Itu dilatih bubuhannya tu. Tu buhan kakanakan-kakanakan nang halus-halus, nang umur nang belas-belasan tahun tu sudah dilatih, bila inya naik ka masigit, manyunat dahulu, hanyar urang kamat. Apabila sudah nang bibian naik ka masigit, pas urang kamat, itu manandaakan talambat. Tu kana denda itu. Bapak kena terapakan pang di rumah pang. Bini. Bilanya bini talambat bangun, denda. Napa kah dendanya? Barang ai. Anak, denda. Oh ma, bilang banyak banar laki baduit tu. Nah, lakinya jua malandau, denda jua. Draw, draw. Han, jadi kaya itu tah. Han, kababanyakan musibah kita nih. Pesawat Sriwijaya gugur. Gunung Semeru malatus. Ya Allah, banjir kita di Kalimantan Selatan. Kalimantan Selatan tu 13 kabupaten, 11 kabupaten nang terkena banjir, kecuali dua kabupaten nang kada kana. Kabupaten mana? Cari surang. Saapo-apo ha. Tuh kan. 13 kabupaten di Kalimantan Selatan nih, 13 kabupaten, dua kabupaten haja nang kada kana banjir, nang 11 samuaan kana banjir barataan. Nang paling parah yaitu di daerah Hulu Sungai Tengah. Barabai daerah kita nang paling parah. Alhamdulillah, Presiden kita sampat bailang ka Banjarmasin, tapi sidin kada sawat ka Barabai. Napa? Bala tu, bala tu ada tiga macam. Karena musibah nih, musibah, musibah. Musibah tu ada tiga macam, ada ngarannya ujian, nang lawan diri kita sorang kah? Ada tiga macam tu bila kana musibah. Bah, alah aku ni nang kada mau wara-waras, panyakit macam-macam, wah, garing tarus macam-macam. Rasaakan tu ada tiga haja. Apa alah aku ni bilang macam-macam ni nah, anu, itik matian. Nah, samalam nitu kabun tumat tarandam. Macam-macam aku ni ditimpa musibah batubi-tubi bala bancana. Napa alah aku ni? Tiga macam ja. Bisa itu berupa ujian, ujian. Napa ujian? Allah handak maulahakan pangampunan dusa bagi urang nang kana bala, lawan Allah handak manaikakan derajat urang nang kana bala itu. Tu ujian. Tapi bagi siapa nang ujian tu? Bagi urang nang taat lawan Allah Ta'ala. Urang tu taat lawan Tuhan. Taat, sambahyang kada katinggalan. Puasa, bilang sidin nang lain pada nang wajib-wajibnya, imbah tu puasa sunat, bajamaah, bajamaah haja, ka langgar, ka masjid. Pokoknya urangnya baik lah. Lawan manusia baik haja, kada pamalar, bababarian haja, bila baputik lombok. Ada nang satangah bakul mambawakan paguruan. Nah, artinya pang baik haja tuh. Nah, baik, urangnya baik. Ai, napa tatawaan? Aku kada manyindir. Siapa nang marasa, ya tak? Baik urangnya, baik haja tah. Pokoknya bababari, bababari lawan urang mau haja, kada pamalar. Imbah nitu pulang nang lawan Allah Ta'ala ni sambahyang bagus haja, puasa bagus haja. Masih jua kana bala, itu ngarannya ujian. Ujian ngarannya. Itu napa hikmahnya ujian nih? Allah handak maulahakan pahala. Diulahakan Tuhan pahala. Allah handak manaikakan derajatnya, karena ada nang pahala itu, Allah handak manaikakan pangkat seseorang itu nang kada kawa lawan ibadatnya, ibadatnya kada mampu. Ibadat inya puasa, sambahyang, kada mampu manaikakan pangkatnya nang saitu tingginya. Lalu Allah andaki bala, sabar inya, lalu inya naik pangkat. Nang tinggi pangkatnya itu daripada inya kulihan sambahyang. Tu Tuhan sayang ngarannya, diuji Tuhan. Lalu inya sabar. Nah, jadi kita jangan baburuk sangka dahulu lawan urang nang kana bala tu. Jangan buruk sangka. Boh, nyuhan lihatnya kajadian. Jangan. Jangan dahulu. Siapa tahu, ya kalo, banyak lagi sarwanya nang kaya itu. Yang kajadian jar. Jangan dulu. Siapa tahu Allah handak maningkatakan derajatnya. Urangnya baik, ya tu kana bala, kana musibah jua. Pak inya sabar, dibari Tuhan pahala. Nang pahala itu kawa manaikakan derajatnya, kawa manaikakan pangkatnya, nang kada kawa pangkat itu diparoleh lawan kulihan inya baibadat. Paham ai kalo? Tu bagi urang nang baik. Nah, tapi bisa jua taguran. Taguran mau jua. Nah, jar, nih dikatik. Marasa lah ikam? Sadang-sadang. Taguran. Taguran itu ulih karena manusianya baik haja, cuma ada nang inya lengah, ada nang inya lupa, kadang-kadang ada berbuat nang kada baik, ditagur oleh Allah Ta'ala. Tapi kena imbah ditagur tu ampih balanya, insaf inya, nah taguran tu. Oh, berarti nih, nya kita anu pang, nya kita anu nih. Nah. Nang indah sugih-sugih bapadah miskin jua. Ya Allah. Marasa-rasa nih, marasa-rasa hakun tanda tangan di atas matre bapadah miskin. Aku kada manyambat siapa-siapa. Dingin kalau masin. Bujur tak? Saurang balukar saling babanyakan wanta-wantangan. Sapida mutur ampat 15 buah di rumah. Kada gampang-gampang, duit banyak. Atuh bapadah miskin jua, asal inya dapat duit, aku nah tanda tangan di atas materai bahwa aku miskin. Ayo. Kadada pang kita, insya Allah kadada di sini. Aku minta maaf lah, jangan tasinggung amunnya ada. Rasakan saurang. Padah miskin, dapat duit, muah, bakibah. Dapat duit. Kena pulang, ada pulang. Ada pulang kena dapat duit. Nih jar, anu, bilanya kadada baisi usaha, apa kada dapat duit nih? Bapadah bausaha pulang. Iya tuh, bapadah bausaha pulang. Aku buat lah jar, nih usahaku nah, kudak ha, gambar. Asalnya bapadah miskin, bapadah bausaha pulang. Kalau nang mana nang bujurnya? Nang bujurnya nang mana? Ayo pang baduit bausaha kah, miskin kah? Nah, ini ngalih banar nih. Cuma ada pang andihinya alasannya, marah aja. Aku nang kubunguli pamarintah jua teh, jar. Inya maling di Junan Bangsat tuh, jar. Aku kada tahu pamarintah. Nang kubunguli jua pamarintah jua. Kada masalah membunguli pamarintah, cuma parnyataan diri tu nah, hakun bapadah miskin. Nang kubunguli jua pamarintah jua, ujar. Kaya itu ja ngarannya, maling di Juntan Bangsat ngarannya. Iya kalo, kalo. Hakun lah pian. Coba ja pian pikirakan aja, maling mancuntan, maling tuh, anggaplah misalnya, kita kada manyambat pamarintah kada baik, kada, cuma contoh aja. Karena urang tuh pasti maanggap pamarintah kada baik, aku pamarintah jua kan nang kubunguli. Oh ya, kan kaitu lah. Padahal jangan kaya itu semestinya. Amun pian maanggap pamarintah kada baik, lalu pian bunguli, tadua nang bungul. Pariannya, ni mudahan ada rakamannya nih, supaya jangan saputung-saputung nih. Supaya jangan saputung-saputung. Kena amunnya saputung aja kena. Pian maanggap aku pamarintah jua kan nang kubunguli jar. Berarti pian maanggap pamarintah napa teh? Nang baik kah kada kah? Takannya aja pemerintah korupsi jua, berarti kan kaya itu pang maksudnya tah. Ya kada boleh kita kaya itu. Amun pian maanggap nang kaya itu, pian hakun lah. Ni maling mancuntan, berarti maling mancuntan, mancuntan baras maling. Pahadangan inya mancuntan diendaknya di bawah hanau oleh maling. Dicuntan oleh pian. Dipamasak, sama kalo bungulnya. Iya lah. Ujar maling aku nih, kuandak lo di bawah hanau nih. Handak mancuntan baesa pulangnya, diandak di bawah hanau. Pian maliat, nah, ujar pian kucuntan nih maling nih. Iya lah. Bagus lah itu. Jangan, kalau perlu padahkan maling-maling, ikam jangan maandak di sini. Kalau ada maling kena, itu tah, padahkan maling, ikam jangan maandak di sini baras. Kalau kena ada maling, kenapa di malingnya maling? Allahu Akbar. Kada usah kita handak nang baik tu, nang baik-baik aja. Bilanya kita bausaha, umpat nang bausaha, dapat antam kita bausaha. Amunnya kita dasar bujur miskin, umpat nang miskin, jangan nang ACDC. ACDC pang ngarannya, nang nia umpat, nang nitu umpat, nang ni umpat, nang tu umpat, nang ni umpat. Saumpat-umpat tarus. Jaku kira-kira nitu amun ada pulang han, pariannya tah nangapakah. Nah, ni pokoknya bila inya anu kana corona dapat tangah 2 juta, tapi tiket di Sumatera ya tahu pada kana corona sawainya tuh. Allahu Akbar, minta maaf ulun lah mun ulun tasalah. Ulun ni kada apa-apa kada, handak sakira kita ini nang bujur-bujur haja bisa dah. Nang bujur-bujur haja, nang bujur-bujur haja. Insya Allah walaupun kita kada banyak dapat duit, asa kita nah andih kita aja nang bujur-bujur, andih kita aja. Bila miskin, bujur-bujur miskinnya, kada-kada ai. Walaupun kita kada banyak dapat duit, tapi kita nang bujur andih kita, nang bujur harus andih kita, insya Allah berkahnya itu nah, beberkah insya Allah. Pikiran tanang, nyaman. Ya Allah. Tahu hual kada, tahu hual pang sambati urang kan. Bila ka warung, ada wira ai, tahu kan sambat urang. Nyaman pikiran kita, bujur tuh. Minta maaf, minta maaf banar ulun nang anu basuara nang kaya ini nih. Amun ada nang asa kada nyaman, minta maaf banar. Asal bujur tuh. Ini handak lawas manyambat dulu, cuma hari ini itu sambat. Aku, amun aku badanai, kalau kaya Gunung Semeru cuma. Jadi baik sambat haranai sudah. Tapi ulun harap, insya Allah, mudah-mudahan kadada, kadada. Jadi bila inya kadada, nyaman, kadada nang rasa kada nyamannya. Pang anu tuh hati bila inya kadada barataan di sini. Ya Allah, mudah-mudahan kadada. Bila inya kadada, insya Allah nyaman hati barataan. Bila nang asa kada nyaman, kada apa-apa. Nang kadua tadi kalo, bala nih, nang kadua nih. Akibat kita ditagur ulih Tuhan, ai, sadang-sadang, jangan lagi manggawi nang plin-plan, nang kada kakaruan itu. Nah, lalu insafnya, berarti taguran, sayang ngarannya Tuhan, sayang ngarannya, ditagur Tuhan. Nah, adapun bala nang katiga, itu bala karena azab, karena hukuman. Itu nang katiga. Nah, ini sudah bagi urang nang di situ kada ada lagi nang ingat lawan Allah Ta'ala. Aur gawian maksiat aja, aur gawian dunia aja, aur kada ada mikirakan akhirat lagi. Dunia maksiat, dunia maksiat. Sudah am tu, ada turun bala. Nah, itu lain ujian. Itu lain teguran, itu azab. Nah, jadi kita pikir-pikir, nang mana nih, kada tahu jua. Kada tahu jua kita. Jangan handak mamponis seorang. Pikir-pikir, napa? Teteh pikirakan. Apakah taguran, apakah ujian Tuhan? Kita kada tahu. Bila kita baik, ujian berarti. Bila kita ada sedikit nang kada baik, padahal masih baik aja, ada sedikit kada baik, oh, berarti ditagur Tuhan, Tuhan sayang. Oh, amun sudah kada baik lagi, diazab berarti kita. Kada lepas daripada tiga macam itu. Allah kada akan menurunkan sesuatu bala kecuali ada sebab. Kecuali ada sebab. Kada mau kada ada sebab. Nah, itu. Ini kan kita kada kisah banjir aja. Ini kan di Indonesia nih macam-macam. Macam-macam. Tanah longsor di Sulawesi, napa? Sulawesi Barat, ya kah? Sulawesi Barat tanah longsor. Di Lumajang, Gunung Semeru malatus. Di Pulauan Seribu, kapal pesawat gugur. Di kita di Kalimantan Selatan banjir ganal. Kada nang babanjir alang-alang lagi karena ulun saurang nih nang umpat turun mambagi nasi, banjir banar. Kada nang ujar-ujar lagi. Kayanya digambarnya oleh bubuhannya, masukakannya ka pacibuk. Pacibuk kan apa ngarannya tah? Aku baca pacibuk. Ulun saurang Sabtu dahulu, umpat Haji Sarwani nah, bajalan di daerah Jaranih situ. Nah, 3 pal, 3 pal bajalan nang hinggan pusat. Nah, banyu, bajalan aja, bajalan batis aja. 6 pal pulang pergi. Basah timbako. Nah, hari Sabtu itu. Bah naik ka tabing. Karirut. Nah, jaku pas banar limau kuit. Nah. Jadi, amun inya urang tu ampih, nah, daripada manggawi maksiat, tapi inya kada manyasal, lain tubat ngarannya. Atau manyasal jua, tapi bukan karena Allah manyasalnya, karena nang panyabab-panyabab lain, lain tubat ngarannya. Manyasal, kada mabuk lagi, aku manyasal. Caka tahu aku kada mabuk kaini pang, nah, pelet nah, lihat nah, nah, panyakit aku nah, manggah-manggah aku nih, parut-parut diarit. Kajadian sama bamabuk, mana parut aku diarit lah, mana manggah. Bah, aku manyasal banar ikam mabuk tu, jakanya tahu kada mabuk, bungul banar aku. Nya napa garang, nya aku nah baaritan. Kada karena Allah ngarannya. Balum tantu tubat lagi urang tu. Jakanya kada sakit parut pang pian, Pak Haji. Boh, jaka sakit parut, ya pulang aku. Kada karena Allah. Nang tubat itu manyasal, uma aku ai. Dimurkai Allah aku ni nah. Dimurkai Allah aku ni nah. Karena aku manggawi maksiat. Aku tubat banar, aku kada handak lagi. Itu kamurkaan Allah. Nah, itu karena Allah ngarannya. Aku takutan banar nang ngaran naraka ni. Nah, itu karena Allah ngarannya, satu. Dan yang kedua, meninggalkan akan maksiat. Dan yang kedua, meninggalkan akan maksiat yang tubat ia daripadanya. Maka tiada sah tubat mereka yang tiada meninggalkan ia akan maksiat yang tubat ia daripadanya itu. Nya tubat. Napa nang ditubatinya? Napa nang diniatakannya ampih manyasal? Tubati, jangan lagi manggawi. Nang iya tubat. Nah, berarti kan kawa haja seseorang itu dianggap tubat walaupun kada seluruh kemaksiatan kawa inya meninggalakan, tapi sebagian sudah dianggap, misalnya inya, misalnya adalah dahulu kada panyambahiang, misalnya. Dahulu kada panyambahiang. Kan kada sambahyang tu badosa tuh. Badosa. Kada sambahyang tu, sakali kada sambahyang tu badosa. Lalu inya manyasal banar. Tahu hukumnya, mandangar urang babacaan, mandangar urang majelis bahwa kada sambahyang sakali tu ganal banar dosanya. Lalu inya ampih, manyasal banar kada sambahyang. Uma, aku manyasal banar pang kada sambahyang. Padahal saapa kada sambahyang tu, lapah kada, ngalih kada, manyasal banar kada sambahyang, dusanya maka laham kada sambahyang. Padahal sambahyang tu ngalih kada, lapah kada, napa dusanya maka laham kada sambahyang, ganal banar, manyasal banar inya, ampih kada sambahyang. Cuma niatnya sambil dibayarinya kena, kubayari nang kada kawa sambahyang tu, kubayari bagamat. Nah, berarti dusa nang inya kada sambahyang tadahulu tu diampuni Tuhan. Karena inya ampih manggawi sabuting dahulu tu nang ditubatinya. Kaina kan dusa nang apa pulang? Dusa inya kada puasa, dusa inya mabuk, tunggal dikitan ampih inya. Kada handak lagi manggawi, manyasal. Samua dusa-dusa nang tadahulu nang inya tubat itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku kada mabuk lagi pang nah, pokoknya kada mabuk lagi, aku manyasal. Ganal banar dusanya mabuk. Sabuting dusa mabuk diampuni Tuhan tu lah. Nah, sabarapa inya mabuk bahari diampuni Tuhan dusanya, karena inya syaratnya manyasal, baampih. Nang katiga lagi. Nang katiga. Maka tiada sah tubat mereka yang tiada meninggalkan ia akan maksiat yang tubat ia daripadanya. Dan katiga, mancita-cita. Yang katiga, mancita-cita atas katiadaan kambali ia kapada umpama maksiat yang tubat itu daripadanya. Ujar kita, bahasa kitanya, bertekad kada handak lagi maulangi. Batekad kada handak lagi manggawi itu. Maka tiada sah tobat mereka yang tiada mancita-cita atas katiadaan kambali kapada umpama maksiat itu. Ini jika maksiat itu tiada maninggalkan fardu dan tiada bargantung dengan manusia. Itu maksiat. Inya nang maksiat nang kada maninggalkan fardu tu maksudnya misalnya kaya mabuk, bajudi, bajinah, mambunuh, misalnya, itu kan kada masalah fardu. Tinggal tiga macam tu haja. Partama, manyasal. Kadua, jangan manggawi lagi. Nang katiga, bacita-cita jangan handak maulangi lagi. Itu masalah dusa nang lain daripada maninggalkan fardu, lawan lain daripada masalah lawan manusia. Amun masalah maninggalkan fardu, ada tambahannya, nang ditinggalakan tu dibayari bagamat. Itu masalah maninggalkan fardu, maninggalkan misalnya kada sembahyang, tubat daripada kada sembahyang, nang tiga macam dulu. Pertama manyasal, kadua baampih, nang katiga jangan handak lagi maulangi, nang kaampat sambil dibayari, dikadha sembahyang. Bagamat dikadha. Urang sembahyang magrib, urang manyunat, saurang mangadha. Banyak banar pambari kada sembahyang, saurang mangadha. Nah, kaitu maka dikadha. Tu sembahyang. Bajakat dikadha. Bahari banyak banar kada bajakat. Banih sababanyakan baulih kada bajakat. Banih sababanyakan baulih kada sampai nisabnya kada bajakat. Wahini tubat, aku kada handak lagi pang kada bajakat. Nah, nang tadahulu dibayari. Cuma bagamat haja, kada usah pang nang langsung kredit. Kredit haja. Oh, dahulu aku ada biasa ikam baulih banih satahun 400 kada kujakati. 40 jakatnya tu tahun dahulu tu. Nah, napa nih? Ai, 10 puluh tahun ni jakatnya dahulu, dijakati 10. Kaina pulang baulih 10 puluh pulang. Kalau bulih 10 puluh, 4 tahun, tabayar satahun. Bulih haja bakredit kaya itu. Amunnya handak kaya itu tuh. Tapi nang bagusnya jangan kaya itu pang, langsung haja nang bagusnya. Cuma aku ni maulahakan solusi, sakira jangan asa barat. Nya bahanu bila inya barat nitu belum asa ngalih ha. Bah, baik parai batubat aku ranai jua. Ngalih ya mako. Kawa haja, kaya sembahyang bayar kredit, bagamat. Amun di dalam kitab I'anatut Talibin, dalam kitab I'anatut Talibin, dijelaskan di situ urang nang baisi kadaan, banyak baisi kadaan, kamudian tubat inya, ampih inya kada handak lagi sembahyang, sembahyang tarus itu wahini, tapi inya banyak baisi kadaan, maka tidak ada lagi waktu luung kacuali mangada sembahyang. Tu keras tu. Kacuali hanya nang kawajiban inya nang lain, bulih berhenti, bulih inya bamandak daripada mangada. Nang lain daripada itu, mangada aja lagi. Nang bulih inya bamandak daripada mangada, bamandak bahira. Kada kawa bahira sambil sembahyang. Bamandak bahira, bamandak sembahyang, bakamih, makan, nginum, guring, lawan bacari gasan napakah anak bini. Nah, tu bulih bamandak mangada. Mun nang lain daripada itu, kada tarus. Kada kawa malihat TV kita. Kada kawa duduk di warung. Tu nang karas. Baca ha dalam kitab I'anatut Talibin. Takuni bubuhan pesantren dah. Lalu, ulun ni kada malamah-lamahakan hukum. Amun pian rasa kabaratan nang kaya itu, jangan maulah pian kada batubat. Batubat haja, dimapa mangada, nang mangada tarus nitu kada kawa duduk di warung, aku kada kawa malihat TV. Disasalaakan waktu. Rahatan urang manyunat kah di masigit saurang mangada. Napa ujar urang manyunat bakunut? Aku ah, tentu nah. Padahal mah kada subuh. Padahal. Ai, jar urang, kenapa mati manyunat, mati bakunut? Cah, aku ah. Mana kada kawa lagi. Ya, napa ujar urang? Karena aku ah, nintu. Padahal mah kada supan. Cah, aku banar maulah-ulah. Han, jadi napa ngarannya? Kada kawa nang lain-lain, bahkan dikatakan itu haram sambahyang sunat, kaya apa lagi? Oh, itu dalam kitab I'anah. Jadi kalau tuan guru tu bacaan, terserah ada nang kaya itu, sabujur ni sidin, kita banar ai. Jadi amunnya asa kada kawa ya tadi, nah bagamatan, tadi bagamatan. Qadha, dibayari bagamat, bagamat haja. Niat hati, "Ya Allah, ulun nah sudah tobat, kada handak lagi kada sambahyang nah, ya Allah ai, ulun kada handak lagi kada sambahyang. Mulai hari ini nah, ulun kada handak lagi kada sambahyang, dan ulun mulai hari ini bajanji, nang kada sambahyang dahulu tu ulun bayari bagamat." Itu haja, bayari bagamatan, bagamatan, cuma bayari tarus. Nya ada jua pian nang saban tahun kada mau tarawih. Kenapa jua urang kada mau tarawih pian? Aku ja baisi kadaan. Karena tuh tuli kada tarawih pulang. Oh, ma 2 tahun dah kada tu baisi kadaan tarus. Wayah apa handak tarawih amun bakadaan tarus? Maksudnya kalau Andih urang tu dibayari, jadi kena kawa sambahyang sunat. Jangan wadah bakadaan tarus, nah, ya, nya kuler pulang tarawih. Bagamat ya, biasanya. Nah, mangada tu kalau masalah sambahyang fardu, puasa dikada, umai aku banyaknya bahari kada puasa. Kada, aku banyaknya bajakat. Dahulu aku sugih, pahin aku sugih kada kakapingin naik haji. Dikada. Karena itu kewajiban. Sawat sugih. Ma ya Allah, dimapa aku handak naik haji nih, amun nih takana anu nih, dahulu nyaman aku, wahini singkip. Nah, itu bahasa kita singkip. Iya, kada usah dikada. Kaina ai, bila mampu pulang, itu wajib bayar qada. Kanapa? Karena kawajiban kada tagawi. Tiap-tiap masalah kawajiban ada tambahan. Bila inya nang kada kawajiban, kada masalah fardu, cukup tiga tadi haja. Misalnya nang kaya tadi, nang kaya mabuk, cukup tiga tadi haja. Ampih, manyasal, jangan lagi handak manggawi. Selesai sudah, diterima oleh Allah tobatnya. Diampuni oleh Allah dusa mabuk itu. Bajina, ampih bajina. Jangan, kada usah nang anu, ampih haja, manyasal, ampih, jangan lagi maulangi, selesai. Kada usah nang baasah parang. Nya ada nang betu, ada urang madahkan bautubat bajinah tu nya asah parang, lalu ledep. Datang anu abahnya. Nah, ni, nah, pacil. Ni ulun manjinahi anak pian bahari. Nah, ni parang, sarah pian haja handak dibunuh, dibunuh ulun. Ayo sini aku bunuhnya. Bukah kada. Amun kada babukahan, jangan handak baasah parang itu. Kada bukah. Kada ada itu, kada ada dalilnya. Cukup ampih. Ampih manyasal. Jangan lagi handak maulangi. Itu aja dah. Termasuk bajinah. Mabuk, bajudi. Karena itu kada masalah lawan makhluk, itu masalah lawan Tuhan. Dan itu kada masalah meninggalkan fardu. Kalau masalah meninggalkan fardu, wajib kada. Kalau masalah lawan manusia, kena ada pulang tambahannya, minta ridha lawan manusia. Nah, adapun jika ada dosanya itu meninggalkan umpama fardu sembahyang, maka wajib pula atasnya mengqadha segala fardu yang luput itu. Kemudian, dan jika ada maksiat itu bergantung dengan manusia, kena pulang. Nah, nang bagantung lawan manusia tu kaya biasa tacuntan andih urang, bagantung lawan manusia ta. Biasa mangakat tanah urang. Nah, bagantung lawan manusia kaya apa tubatnya? Maka tubat ja wahini. Dahulu mangakat tanah urang, maka tubat wahini. Dahulu biasa mancuntan andih urang. Nah, kaya apa tubatnya? Insya Allah, mun kada bahalangan kena pada pertemuan nang akan datang. Anda jangan kamana-mana. Macam-macam lah. Channel, jangan dialih-alih, kena minggu deh. Tetap haja, insya Allah kita mudah-mudahan panjang umur, sehat badan. Insya Allah kita terangakan pulang minggu nang akan datang. Ulun mohon pian barataan, ulun sakeluargaan, sarumahan, banyak-banyak maminta maaf, maminta ridha lawan pian, minta halal lawan pian barataan. Kalu-kalu ada kasalahan ulun nangapa haja lawan pian, kasalahan napa-napa kah ulun lawan pian, minta maaf ulun, minta ridha. Karna ulun handak sakira sabarataan kita ini jangan ada basangkutan antara sasama manusia. Jadi tarutama ulun lawan pian, pian lawan ulun, kadada basangkutan, ulun handak kaya itu. Kamudian saandainya, nih, saandainya ulun rancak ham bakisah, saandainya ada ulun hutang ka lawan pian nang kada ingat, tulung, tulung sampaiakan lawan ulun. Ini banyak-banyak minta maaf, kanapa ja mati kaya itu, mambuang parangai ya. Kada, ini handak sakira maikhlasakan barataan. Kalu yang ada ulun ada hutang nang kada ingat lawan pian, 100, 200, 1000, 2000, lawan siapa-siapa kah nang hadir di sini, tulung sambatakan lawan ulun, kalu-kalu itu mangalam ulun kena untuk kanyamanan di akhirat gara-gara nang sadikit itu. Jadi banyak-banyak minta maaf ulun lawan minta ridha lawan pian kalau ada salah dan khilaf apa aja. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni segala dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni segala kesalahan abah dan mama kita, ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran-jiran tetangga kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat dan permohonan kita, dan mudah-mudahan pula Allah berikan berkah dalam kehidupan kita, hidup beriman, mati beserta iman, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu was sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina abwabal 'ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubatal maghfirah wa taufiqal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.